mai la mal amatanga malitaia fa fia ina la vai matua ile ta alo tamati o te whawhetai fo i le iuni lakapi, Get Into Rugby. Mo le lato lango, o le lato vaenga le au mai na imwhai tamati. O na lato i lua le taa alo, o te whawhetai fo i ona o le wha maoni, o se fianga i tamaiti, o whapea na lato whaia le nei taa longa lakapi, o te whawhetai fo i lau au. Sa o whapea tu la awanga le ana nei le te mila asu champina msasinga. Boys, I want to go to a pier. So le wa kalika maiki lo manga onga. Mea hirengo fia nei asu. O siva, o sau wha asingo le meskoa, i seu whanau. Ina ima whai, ona la tu au si al vaenga pe ona matou o mai. O au umalawa. E mana o lava le manu malu o te whaafitai fo i matou coaches e sunga ia Poni Filippo a le ngatele o le sunga ia whamamafa e o whaia o nga ia Sepora e o tamaita ia e Peka Farao no i lato ia sa lango sua ia i matou o matou te whaafitai fo i matou a umalava le ngatai lea o te o whaia o so ia a usi ya usi o lo fapeona mawalunga la mana lango ya la le tau mafata maiti o le fa fo ele vi inga mal fapetai ai fa pito la vala fapetai le vaenga le o ale Get Into Rugby ona ole le vaenga matango fie pena mai ia e fa mai taleni uma tangata ele taleni ya tamaiti le au ia ai le fa taleni la kapi ia mfaiona ve ila to oni manu samo io aku fo i fa fo ka alo aima ia o se vaenga le o fianga o kalma na yo nei aso fatai fo lango matua uma sai tono nei lo toa e fa fo ele vi inga ma fatai tono lango ia o fai ia nei lava tau sinionga ia o matua bo ma matua wipu o ka se fanga etia wa wi le talunga le ngata le ise tamaiti te la bea ai saunga le ia wana le se ia le tak ia tongi ia pasi le polo ele pe yo le taalunga le o le pue male ia te loai e ngau e tamaiti ia pe fa pe ele nau ia ia faia unga ma ele tau mafainga nei talunga ele ngata ile o le tou lava au ofisa le Get Into Rugby ia o le agato ia le whawhetai ona le saunga le mua tamaiti ile taalunga le o le tack rugby ia whawhetai lava mai awa noa